Kwv tij neej tsa, kwv tij phooj ywg nyob saum huab saum cua sawv daws, tus nplooj mas zoo li no na, tus nplooj mas zoo li no tag, yog tus no yog tus me me quav xwb os. Es no kuv thaij li no qhia nej os. Tus no tus me me, tus nplooj me me quav xwb os, tus nplooj loj kuj yeej zoo li ho tus no, zoo li no. Kuv thaij qhia nej es, tus no zoo ua tshuaj tshaj plaws li os. Cov Hmoob uas mob plab kem chiv thawj mas kem os, kov kov ntev niaj ntev xyoo es tsis paub muab tshuaj es no mob es ntxeev ua plab huam, ua plab ntxeev, ua plab huam lawm es thaum ntej mas chiv chiv thawj mas yog noj ub noj no kem es tsis paub muab tshuaj es thiaj tom qab mob ntev niaj ntev xyoo tuaj lawm mas thiaj li ntxeev ua plab huam mas pheej mob vwm niaj vwm xyoo mob plab huam mas pheej tsuas pom zaws plab huam xo nraim mas mob vwm niaj vwm xyoo mas tus no thiaj yog tus tshuaj uas kem plab huam, mob kem es ua kem es tom qab ntxeev ua plab huam lawm es mob vwm niaj vwm xyoo es pheej tsis zoo es noj ib qho qab zib los plab huam kiag, noj ib qho qaub los plab huam kiag ho noj ib me qho dab tsi tsis hum los pheej hais tias plab huam es tsuas pom mob plab huam kom luag zaws plab huam xo nraim xwb ces tus no thiaj yog tus tshuaj mob plab huam plab kem, kem ntev ntev lawm es ntxeev ua plab huam lawm os. Es kuv thaij li no qhia nej sawv daws, kuv nyob rau Nyab Laj teb, peb nyob rau thim xav Moos Lais uas lawv lub Lais Tsau Qub os. Es kuv thaij li no qhia rau nej os cov kwv tij neej tsa kwv tij phooj ywg nyob saum huab saum cua sawv daws saib. Sawv daws nyiam no ces sawv daws ho tiv tas rau kuv lub YouTube me me es ib zaug no kuv tsis muab kuv tus xov tooj rau hauv tab, thaum twg kuv da tuaj mus no ces kuv mam muab kuv tus xov tooj rau hauv thiab. Leej twg nyob deb nyob ze es muaj mob li ntawd, mob vwm niaj vwm xyoo, mob plab vwm niaj vwm xyoo es pheej tsuas pom mob chiv thawj ces yog kem ho kov kov ces pheej mob plab huam ces pheej lub plab pheej huam xo nraim xwb no ces leej twg kuv mam muab kuv tus xov tooj rau hauv es twg twg teb chaws tsis muaj, nej teb chaws tsis muaj no ces nej ho hu kuv es kuv mam li teb nej, kuv mam muab rau nej os. Es kuv lub xov tooj ces kuv tsis nco qab xuv lawm es kuv cia kuv thaum twg kuv da tuaj mus no ces kuv mam muab saib, kuv mam muab da tuaj rau nram qab os. Es kuv lub Facebook mas yeej tsis hu tsis sau ntau ntau os. Kuv tus nyuam ntxhais sau xwb, kuv tus nyuam ntxhais sau hu ua Neej Pluag no xwb ces nej yeej los leej twg yuav ua phooj ywg li cas tuaj rau kuv los yeej ua tau es kuv mam li teb rov qab rau nej os. Es kuv hais li no kuv Hmoob laus kuv ruam ruam kuv tsis paub ntawv os. Dej tshuaj ces kuv paub me tshuaj mob plab huam plab kem os, tshuaj mob txeeb zeb, mob raum, mob siab mob ntsws os, mob plawv tej. Kuv twb muab rau lawv zoo ntau ntau tus lawm, lawv twb mus rau teb chaws npab xiv haus maum lawv los los lawv twb tsis zoo, lawv tseem tuaj kom kuv muab rau lawv zoo tag os. Es leej twg xav yuav tshuaj no ces ho hu tuaj rau kuv os, es kuv mam muab xov tooj rau hauv no thiab os. Hais li no xwb os, sawv daws nyob zoo os. Leej twg ho xav saib thiab no los ho pab saib, pab dag kis rau kuv lub YouTube me me thiab os, tiv tas rau thiab os. Hais tias leej twg tsis xav saib los kav liam os, muab hla zoj mus lawm tom ntej os. Es leej twg muaj tus mob es leej twg txom txom nyem tus mob zoo li kuv hais ces no saib tus tshuaj no ib zaug no nyuam qhuav tuaj ua kaus xwb es tsis tau ua nplooj os. Thaum twg ua nplooj no ces kuv rov tuaj xyuas pob kws no kuv mam li tham, muab thaij rov thaij dua qhia nej os cov kwv tij phooj ywg kwv tij neej tsa. Ib zaug no ces yog kuv thaij tus kaus xwb es nyuam qhuav ua kaus qes qes xwb es kuv lam thaij tus kaus li no qhia rau nej xwb os. Nyob zoo sawv daws kwv tij neej tsa, kwv tij phooj ywg sawv daws nyob saum huab saum cua saum YouTube os sawv daws es ib leeg txhawb nqa ib leeg os. Nej tej YouTube ces kuv pom leej twg li los kuv yeej los dag kiv tag rau, kuv yeej los txhawb nqa tag huv os. Es leej twg pom leej twg siab zoo no los ho pab txhawb nqa kuv thiab os. Es kuv hais li no qhia rau sawv daws os kwv tij neej tsa kwv tij phooj ywg nyob saum huab saum cua, nyob zoo sawv daws os. Peb mam ho sib ntsib dua rau lwm zaus tshiab os, es kuv tuaj nthuav nroj pob kws xwb os.